Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ сӕхи алыхуызон къабӕзты ӕнтыстджынӕй куы равдисынц, уӕд не ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон куыннӕ вӕййы, сӕрыстыр сӕ вӕййӕм. Уыцы-иу рӕстӕгӕй ӕмбарӕм, цӕмӕй сыл сомбоны ӕфта, ууыл абон кусын хъӕуы. Уый хауы наукӕйы райрӕзтмӕ дӕр. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц наукӕйы бон. Ӕхсызгонӕй нӕ бон зӕгъын у, ам дӕр ирыстойнӕгтӕ раззагдӕрты номхыгъды кӕй сты. Стӕй иугӕр сомбон ӕмӕ фидӕныл ныхас рацыд, уӕд сабиты ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй. Цавӕр фадӕттӕ сын ис, цӕмӕй ӕнӕниз ӕмӕ фидарӕй рӕзой, ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Уе зӕр хорз. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътон, абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц наукӕйы бон. Уымӕ гӕсгӕ абон не студимӕ ӕрбахуыдтам, уыцы къабазы ӕнтыстджынӕй чи кусы, ахӕм цалдӕр фӕлтӕры минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ уын сӕ ныртӕккӕ бацамондзынӕн. Сокаты Дианӕ, филологон наукӕты доктор, Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты раззагдӕр наукон кусӕг. Бӕдтиаты Алыбег, биологон наукӕты кандидат, биомедицинон технологиты лабораторийы хистӕр наукон кусӕг. Ӕмӕ Гӕбӕраты Ӕхсар, Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центры геофизикон институты наукон секретарь. Никуы ницӕмӕй фӕрӕдыдтӕн, раст уӕ бацамыдтон. Ӕмӕ уын фыццаджыдӕр мӕ зӕрды ис зӕгъын бузныг ӕмӕ раарфӕ кӕнын уӕ куысты фӕдыл. Сымах руаджы, гыццыл хистӕр чи у, ӕрыгондӕр чи у, сымах руаджы наукӕ кӕны хъӕздыгдӕр. Цы нӕ зыдтам, уыцы зонындзинӕдтӕ райсӕм ӕмӕ сӕ фенӕм, байхъусӕм, базонӕм, ӕмӕ уый ӕрмӕстдӕр сымах ӕмӕ уе мкусджыты фӕрцы. Ӕмӕ уын иу хатт бузныг. Диана, дӕуӕй уал райдайон, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ иугӕр филологон наукӕты кандидат ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй фольклор иртасӕг дӕр дӕ, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕкӕрон бынтӕ сты. Уымӕн ӕмӕ незамантӕй махӕн бирӕ цыдӕртӕ баззади. Ӕмӕ цы бакуыстат, уымӕн ныры онг бирӕ хӕттыты уыдыстӕм ӕвдисӕнтӕ, фӕлӕ ныр та нӕ зӕрдӕтӕ цӕмӕй барухс кӕндзыстут ӕмӕ цавӕр цымыдисаг проекттыл кусут? Мӕнӕ фольклорыл нӕ дзурыс ӕмӕ уый тыххӕй дын зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ цы аз аивгъуыдта, уыцы азы дӕр хъуамӕ ацыдаиккам экспедици, фольклорон экспедици, стӕй ма дзы этнографион куыстыты дӕр фӕкӕнӕм. Ам дӕр хъуамӕ уыдаид ӕмӕ Хуссары. Фӕлӕ нӕ рауади, зонут, о, низы аххос, зонут, хабар куыд у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы аз уыцы хъуыддагыл бакусдзыстӕм. Ма ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм ног ӕрмӕджытӕ, ног аргъӕуттӕ, Нарты кадджытӕ нал и, фӕлӕ ног ӕмбисӕндтӕ, ног таурӕгътӕ, уыдон ма сты. Адӕм, адӕм ма сӕ дзурынц. Ныртӕккӕ та цӕуыл кусут? Цы бацӕттӕ кодтат? Ома, нӕ отдел На, ӕмткӕй гуманитарон иртӕстыты институт. Бирӕ цӕуылдӕрты. Мӕнӕн нын иу тынг хорз проект аивгъуыдта, ӕмӕ дзы чиныг дӕр рацыдис, Алания та да я, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕ бауарзтой адӕм, иу фондз азы фӕкуыстам уыцы проектыл. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, чиныг куы бакӕсой, уӕддӕр сӕ зӕрдӕтӕ райдзысты. Стыр куыст у. Ӕмӕ йыл бакуыстой фольклористтӕ, лингвисттӕ, историктӕ, этнографтӕ, философтӕ, фӕсарӕйнаг ученыйтӕ, специалисттӕ, уыдон дӕр дзы. Ӕмӕ дзы фылдӕр цавӕр ӕрмӕджытӕ ис? Цалдӕр специалисты нӕмттӕ ранымадтай, нӕ фольклор дӕр, историк дӕр, афтӕ дарддӕр. Чиныджы та куыд фыст сты? Зӕгъӕм, хицӕнӕй фольклор, хицӕнӕй истори. Афтӕ нӕу, ахӕм принцип нӕу, алфавитный принцип у. Йӕ ном дӕр йӕхи у, Алания та да я. Цӕмӕй йӕ фӕбӕлвырддӕр кӕнай, мӕ фӕнды. Райдайжыт буква А, буква Э дӕр дзы ис ирон буква, стет суанг яма. Ӕмӕ уыцы дамгъӕйыл цы ӕрмӕджытӕ ис, уыдон, нӕ? О, иу ӕртӕ цыппар. Иу дамгъӕ та иу фондз ӕрмӕджы дӕр вӕййы. Йӕ аразӕг ды уыдтӕ, нӕ? Йӕ составитель. Фӕлӕ дзы бирӕ адӕм бакуыстой. Стет тынг хорз ӕрмӕг ныффыста нӕ директор Хъаныхъуаты Зӕлинӕ, раззаг ӕрмӕг. Ныхас ныффыста, О, о. Вступительная статья, да, очень хорошая. Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, Диана, мӕнмӕ кӕддӕриддӕр цымыдисаг фӕкӕсы. Йе зӕгъӕм, мын ахӕм ӕмбырдгӕндтӕ куы рацӕуынц, уӕд уый иртасӕн куыст ногӕй райдайут ӕви уӕ рӕбыны, уӕ архивты, уӕ рӕбынты цы уыди, уыдон систат, иумӕйаг хуызы сӕ сывӕрдтат ӕмӕ ма сӕм цыдӕртӕ бафтыдтат? Тынг хорз ӕй бамбӕрстай, нӕ рӕбыны, стӕй нӕ архивтӕ дӕр тынг сты, тынг стыр архивтӕ нын ис. Уый алчидӕр зоны, Соексийы архив у стыр ӕмӕ диссаг, цымыдисаг. Фӕлӕ дзы нӕ ног цыдӕр хъуыдытӕ дӕр бафтыдтам уыцы ӕрмӕджыты. Стӕй сӕ концептуалон ныффыстам, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ алы ӕрмӕджы дӕр хъуамӕ мах равдыстаиккам адӕмӕн, стӕй ӕндӕр специалисттӕн, мӕнӕ Кавказы специалисттӕн, Уӕрӕсейы специалисттӕн, суанг иннӕ адӕмтӕн, иннӕ адӕмтӕн дӕр. Уый ӕмӕ алантӕ ӕмӕ ирон адӕм тынг баст сты кӕрӕдзиуыл. Ома та нӕ уидӕгтӕм аздӕхтыстӕм ногӕй, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ахсджиаг ныхас у ныры дуджы уыцы фарста. Ӕмӕ цӕмӕй адӕймаг размӕ цӕуа, цӕмӕй йӕ къухы цыдӕртӕ ӕфта, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, удыхъӕдӕй, буарӕй уа фидар. Ууыл та архайы биологи. Раст ӕмбарын, Алымбег? Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн уӕ лаборатори гыццыл ӕндӕр куыст кӕны. Ермана ёй ногдзинӕдтимӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдтимӕ дӕр базонгӕ кӕн. Сымах цӕмӕй раппӕлдзыстут? Цӕмӕй раппӕлдзӕн? Ӕз ма кусын ВНЦ, Институт биомедицинских исследований хонӕм. А ноджы ма кусын паддзахадон университеты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Академия наукмӕ паддзахон университет бастдзинад ис, иумиаг лаборатори скодтой, мӕ уым дӕр кусын. Ӕмӕ мӕнӕ бынтон цалдӕр бон размӕ байгом кодтой мӕ ног лаборатори. Нӕ ректор тынг бакуыста ӕмӕ балхӕдтой кусӕн дзаумӕттӕ хорз, зынаргъ, кӕцытӕм рагӕй бӕллыдыстӕм, ӕхъӕлдӕр нӕ уыдыстӕм, ахӕм дзаумӕттӕн ахӕм кусӕн Цин уыл кӕнӕм, уыдон не ппӕт дӕр. Ӕмӕ уый дыууӕрдыгӕй дӕр хорз у. Сӕ тыххӕй институты ӕмӕ университеты уыцы бастдзинад уый фӕсивӕдӕн тынг хорз у, фӕсивӕдӕн. Ам ис наукӕ дӕр дзы ис, ӕмӕ дзы ис ахуырдзинад дӕр. Мӕ кӕд иуылдӕр нӕ, уӕддӕр дзы дӕс адӕймагӕй иу куы рацӕуа наукӕрдӕм ахуырдзинадӕй, уӕд уый стыр хабар. Тӕккӕ дӕхи мӕнӕ ӕрдӕбон куыд дзырдтай, наукӕмӕ сӕ хъус фӕсивӕд тынг нӕ дарынц, не здӕхынц, фӕлӕ ис уӕддӕр. Дӕхӕдӕг райдыдтай уыцы ныхас мӕ дарддӕр ахӕссӕм. О, ис уӕддӕр цӕуынц. Ӕрдӕбон загътай, 100 адӕймагӕй иу куы сразӕнгард уа. 10 адӕймагӕй иу, 10 адӕймагӕй иу. Ӕмӕ уый гыццыл бӕрӕггӕнӕн у ӕви афтӕ хорзыл нымад? Нӕу гыццыл бӕрӕггӕнӕг. Хорз у, нӕ? Дӕсӕй иу. О, дӕсӕй дзы иу куы рацӕуа, уӕд махмӕ кусын байдайынц ӕрнӕми мӕнӕ фӕсивӕдӕй, ӕрыгон фӕсивӕдӕй, фыццӕгӕм курсӕй. Истӕм цыппӕрӕм, истӕм дыккаг, ӕртыккаг, фӕлӕ фыццаг мӕнӕ фыццаг курсы куы райда ахуыр кӕнын, уӕд уже йӕ бон у къухӕй кусын. Мӕнӕ ма дӕ бон куыд загъта, уӕддӕр естественные науки уыдон зындӕр сты. Уым хъӕуы цӕмӕй архайай, уым хъӕуы сырдтимӕ, уым кӕм уырытӕ, кӕм цӕуы кусай, адӕмыл уыцы ӕддӕ нӕ Стӕй тӕссаг дӕр у, нӕ? Тӕрсаг уыйбӕрц дӕр нӕу, фӕлӕ дзы кусын бирӕ хъӕуы. Стӕй уый дӕр ма дзы сӕрӕй хъуыды кӕнын бирӕ зындӕр у. Мӕнӕ мӕхицӕй зон. Сӕрӕй фӕлтау беле бакус, беле ӕнцондӕр у. Сӕрӕй та бирӕ. Уӕхи дӕр нӕ фарстон, заводы чи кусы, уымӕн дӕр уӕззау. Уый дӕр уымӕн дӕр зын у, уымӕн дӕр зын у, фӕлӕ фӕлӕ кӕны алы куыст дӕр, алы куыстӕн дӕр ӕгъдау кӕнын хъӕуы, кадын хъӕуы. Фӕлӕ наукӕ уӕлдай уым сӕрӕй бирӕты кусын хъӕуы. Стӕй ма мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй уым хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕлӕрвты курдиатӕй кӕнӕ Хуыцауы цӕхӕрӕй хайджын фӕуай. Ӕви уый дӕ фыдӕбоны руаджы у ӕрмӕстдӕр? Сӕ дыууӕ дӕр. Сӕ дыууӕ дӕр. Нӕ фыдӕбонӕй дзы ницы уа ӕппындӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ рӕстӕджы, ну, ӕртӕккӕ нӕ хицауад сӕ хъус дарынц уже, цы, цы мӕнӕ паддзахадон университеты сты, цы институты мӕ тынг ӕххуыс кӕнынц. Фӕстаг мӕ сфондз аз кусын институты, мӕ кӕсын, мӕ бонӕй-бон хуыздӕр уавӕртӕ хуыздӕр кӕнынц. Кусӕн уавӕртӕ. Цы мӕ фӕнды сымах афӕрсын, ӕртӕккӕ нӕм режиссертӕ фӕкӕсдзысты ӕмӕ плазмӕйыл равдисдзысты статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕй кӕцыдӕртӕ. Ӕз та уал ӕй рагацау зӕгъдзынӕн. 2002 фыццӕгӕм азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ куы сарӕзтой ӕрфарст, ома Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй фылдӕр цавӕр къабӕзтыл хардзгонд цӕуынц фӕрӕзтӕ, уӕд ӕппӕты фыццаг бынаты уыдысты мӕнӕ наукон-технологон райрӕзт. Ома технологитӕ рӕзынц, нӕ, мах сӕ нанотехнологитӕ хонӕм, куыдфӕнды сӕ хонӕм, фӕлӕ техникӕ. Дыккаг бынаты ис космос, ӕртыккаг электрон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ радиотехникӕ, цыппӕрӕм ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ мӕмӕ та цымыдисаг фӕкаст, мӕнӕ ды цы дзырдтай, уымӕ гӕсгӕ. Уырыссагау хины, естественно, математический, нӕ? Ома ӕрдзимӕ баст чи сты ӕмӕ бӕлвырд зонындзинӕдтӕ ӕвдисын кӕм хъӕуы, уыцы наукӕтӕ. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыдоныл къаддӕр хардзгонд цӕуы. Сымахмӕ раст у? Раст нӕу. Нӕу раст уый. Ӕмбарын ӕй, космос дӕр хъуамӕ рӕза, нӕ технологитӕ дӕр хъуамӕ рӕзой, фӕлӕ ӕрвылбон цӕимӕ ӕмбӕлӕм, уыцы наукӕтыл биноныгдӕрӕй куы нӕ кусӕм, уӕд мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр йӕ кой хуымӕтӕджы не скодтам, цы низтӕ апарахат вӕййынц дӕнцӕгӕм, нӕ, уыдоны раз лӕмӕгъ разынӕм. Йер зӕгъӕм, ды цы аивис уыцы хъуыддаджы? Фыццаджыдӕр хъус дарын хъӕуы, ты куыд загътай, биологи, медицина, алы алы наукӕйы къабӕзты къабӕзтӕ иууылдӕр ахсджиаг сты. Фӕлӕ биологи, медицина хауы фыццаджыдӕр адӕймаг, йе нӕниздзинад. Мӕ нӕ хъус куы не рдарӕм, уӕд нӕ дарддӕр цард зындӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ ма дӕу дӕ фӕрсон, иугӕр 2000 фыццӕгӕм аз наукӕ ӕмӕ технологиты афӕдзыл нымад уыди, уӕд уын баххуыс кодтой, уый бӕрӕг у. Фӕлӕ исты ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы бафтыди? Гыццыгай ӕнтысы. Тагъд нӕ уайы, мӕнӕ куыд фӕдзурынц, хохы цъупмӕ ис сӕйрагдӕр у фӕндаг, цель. Фӕндӕгтӕ алозӕттӕ ис, фӕлӕ куы цӕуай, о, уӕд ӕм уӕддӕр фӕндаг ссардзынӕ, сӕ кусын хъӕуы. Ныр та Ӕхсары афӕрсон, мӕнӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм кӕсгӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ та уынӕм алы паддзахӕдты цал проценты, йе фтиӕгтӕй цал проценты хардзгонд цӕуы наукӕйыл, ой, ӕмӕ Уӕрӕсе хардз кӕны иуӕнӕхъӕн ӕмӕ иу-дӕсӕм хай проценты. Иннӕтимӕ абаргӕ, ома. Ӕппӕтӕй фылдӕр сты корейӕгтӕ, Ирмӕм нӕ зыны, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууын цыппар сӕдӕйӕм хайы. Ӕрдӕбон цӕмӕ кастыстӕм, уым раззагдӕр бынаты уыди технологитӕ. Ды дӕр уыдонимӕ баст дӕ. Ӕмӕ уый дӕр сусӕг нӕу, ӕрдӕбон дӕр ӕй дзырдтам, ныр фӕсивӕдӕй йе ргом наукӕмӕ чи аздахы, уыдон фылдӕр кӕнӕ гуманитарон предметтӕм се ргом аздахынц, кӕнӕ та технологитӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ? Мӕхӕдӕг геофизикон институты кусын дӕс азы. Куы ӕрбацыдтӕн, гъеуӕд дӕр мын цымыдисаг мӕм фӕкасти, цы темӕтыл кусынц адӕм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ институты ӕрыгон адӕм, фӕсивӕд бирӕ кусынц, ӕрбацӕуынц, фӕфылдӕр сты. Фылдӕр цавӕр дисциплинӕтӕм гӕсгӕ, уый дӕр ма нын схъӕр кӕн. Ну, махӕн нӕ дисциплина у науки о земле, зӕгъгӕ, зӕххы къоритӕ, къори иртасӕм. Мӕнӕ зӕгъӕм, ӕртӕ азы ӕххӕст кӕнӕм, ӕртӕ азы бӕрц ӕххӕст кодтам проект Уӕрӕсейы зонадон фонды грантмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кодтам проект ӕмӕ иртастам лӕбырдтытӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Фиагдоны, Луары, Зынцъары. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ног нӕуӕг оборудование, ног ифтонггӕрзтӕ райстам ӕмӕ фӕсивӕдмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм Ӕмӕ иугӕр геофизикӕйы куыст кӕныс, уӕд та фӕрсон, ӕдас хъуамӕ уӕм, тӕссаг нын ницӕмӕй у? Тӕссаг ницӕмӕй у, хъуамӕ зонынад хъӕуы фылдӕр кӕнын. Хъахъхъӕн адӕмы. Зонынад хъӕуы фылдӕр кӕнын, нӕ зонындзинӕдтӕ. Цы лӕбырдтытӕ, цы зӕйтӕ, цъититӕ нӕм ис, ӕудон тыххӕй. Ерын зӕгъӕм, ацы аз уыдзӕни 20 азы Колкайы цъити куы рацыди уыцы бонӕй, уыцы азӕй. Ӕмӕ гъевӕд нӕ институты кусджытӕ, ӕз уым нӕ куыстон нырма 2000 дыккӕгӕм азы, фӕлӕ нӕ институты кусджытӕ иртастой, райдыдтой иртасын уыцы Йӕ уавӕр, нӕ? Йӕ уавӕр ӕмӕ, зӕгъӕм, ирӕттӕ уыдысты нын йӕ алыварсы станцӕтӕ, сейсмологон станцитӕ абон дӕр кусынц. 2012 азы Колкайӕн йӕ цуры сӕвӕрдтам нӕуӕг станци ӕмӕ алы аз цалдӕр хатт уырдӕм цӕуы альпинист нӕ институтӕй ӕмӕ уырдыгӕй ӕрбахӕссы. Мӕнӕ иу цасдӕр рӕстӕджы размӕ цы информаци райхъуысти, ома дзы цы хай баззади, уыцы цъитийы хайӕн, уый дӕлӕмӕ бырын райдыдта. Хӕрз цыбырӕй, тӕссаг у ӕви ма иу цасдӕр рӕстӕг йӕ бынаты уыдзӕн? Ахуыргондтӕ куыд иртасынц, куыд ӕй зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы цъити 100 азы иу хатт кӕнӕ арӕхдӕр ӕртоны ӕмӕ ахӕм стыр идей. Ӕмӕ Ныр дзы чи баззади, уый ахӕм стыр нӕу, нӕ? Ӕмӕ ӕмбырд кӕны, ногӕй та ӕмбырд кӕны сындӕггай, ӕмӕ уымӕ хъӕуы кӕсын. Иртасын ӕй хъӕуы, цӕмӕй афонадыл истытӕ Ӕдасдзинад домӕнтӕ ххӕст кӕнӕм, нӕ? Хорз. Ныртӕккӕ та мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм ме мкусӕг Ӕлборты Алисӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ, ӕмӕ дзы кӕддӕра ссариккат фарстытӕ дзуапп раттын кӕмӕн хъӕуы. Кӕсӕм? Табуафси. Нӕ бӕстӕйы наукӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны хсӕн зындгонд филолог Абайты Васо, авиаконструктор Бериты Георгий, Уӕрӕсейы Академийы медицинон наукӕты академик Берозты Темырболат. Ныры рӕстӕджы ӕрыгон адӕмы наукон куыст кӕнын нӕ фӕнды, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Фӕлӕ йыл биноныгӕй кусынӕн кӕм рӕстӕг нӕ фаг кӕны, кӕм та ӕхцайы нӕ феххӕссы. Наукӕйы къӕпхӕныл цӕуын ӕнцон нӕу, уӕдӕ лӕвар дӕр нӕу, уымӕн ӕмӕ алы уац ныммыхуыр кӕнынӕн дӕр фидын хъӕуы. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты чи кусы, уыцы ӕрыгон ахуыргӕндтӕ исынц Абайты Васойы номыл стипенди. Фӕлӕ уыцы фадат алкӕмӕн нӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фӕсивӕдӕй наукон куыст чи кӕны, уыдонмӕ хъӕуы фӕкӕсын. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ма бахъӕуынц алыхуызон хъацӕнтӕ ӕлхӕнынӕн. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Хӕххон паддзахадон аграрон университеты биотехнологийы факультеты студенттӕ ӕдыхст сты. Ӕппӕт хӕрдзтӕ паддзахад йӕхимӕ райста. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты та снысан кодтой преми «Бесконечность», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у, наукӕйы чи архайы, уыдонӕн ног уавӕртӕ аразын ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнын. Фӕстаг азты Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты ахуыргӕндты къухы бафтыд бирӕ ног ӕнтыстытӕ. Уымӕн ӕвдисӕн сты Уӕрӕсейы наукон фонды цы гранттӕ рамбылдтой, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма мегагранты конкурсы дӕр уыдысты хуыздӕрты хсӕн. Раппӕлыны аккаг у Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕндты хӕдзар дӕр. Ирыстоны наукӕ ӕвзӕр уавӕры ис, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Фӕлӕ йыл алы бон куы нӕ кусай, уӕд размӕ нӕ цӕудзӕн. Уый тыххӕй та йӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕм паддзахад фылдӕр ӕргом здаха. Ӕлборты Алисӕ, Денис Ладик, сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Раиртӕстат, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр фарстытӕ, нӕ? Ӕмӕ дзы сӕйрагдӕр уӕддӕр куы радих кӕнӕм, уӕд цы у? Ӕрыгӕттӕ ӕмӕ наукон куыст. Ӕрыгӕттӕм фӕкӕсын хъӕуы. Фӕкӕсын хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕй. Наукӕ тӕккӕ рӕстӕджы наукӕ ӕнӕ хцайӕ ницы бакӕндзынӕ. Алы къахдзӕф дӕр хца. Мӕнӕ кусын фадат приборӕй дӕ иу дӕр хца сты. Ӕмӕ грант дӕр хорз у, фӕлӕ паддзахад йӕ хъус куы нӕ дара паддзахады ххуыс, уӕд тынг зын уыдзӕнис. Наукӕ. Уый канд техникон ифтонгдзинадӕй нӕ? Техникон, мызды хабар, алцы хабар дӕр. Ӕнӕуымӕй дзы ницы рауайдзӕни. Мӕ уый дӕр нӕ комынц. Ӕз ма абон дӕр загътон, сӕрзонд сӕрӕй зын у. Иуӕй хорз у, куы вӕййы, адӕймаг зӕрдӕ райы, ӕхсызгон вӕййы. Мӕнӕ мӕн сывӕллон дӕр нал дӕн. Фӕлӕ гыццыл исты куы рауайд, ахӕм ӕхсызгон сӕрынаг сӕрын ӕрцӕуы, о. Ӕмӕ уӕд кӕд аипп къӕйныхыл ма банымайат, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм афӕрсон. Ды бирӕ азты бакуыстай наукӕйы, Диана, ды дӕр ӕмӕ мӕнӕ ӕрыгон. Уе ртӕ дӕр. Йе зӕгъӕм, цас хъуамӕ иса наукон кусӕг, цӕмӕй цӕрыны фаг уа? Ӕрмӕстдӕр нымӕцтӕ зӕгъут, цыбырӕй, Диана. 50 тысяч рублей. Фӕндзайны? Фӕндзай. Алыбег? Уый пынгыцыл. Ӕппынкъаддӕр. Ӕз зӕгъын, Тынг гыццыл у. Ома дӕуӕн фӕндзай фаг у? Сӕдӕй къаддӕр хъуамӕ Ӕппынкъаддӕр. Сӕдӕй къаддӕр хъуамӕ уа. Ирыстоны сӕдӕй къаддӕр хъуамӕ уа. Цӕй тыххӕй дӕр ӕз нӕ зонын, алы бирӕ хабӕрттӕ мӕ дӕхи хцай кӕныс. О, ххуыс кӕнынц. Фӕстаг азты мӕ загътон, цы паддзахадон университет сӕ хъус тынг дарын байдыдтой, цы институт. Фӕлӕ о, фӕстаг тынг райдтой. Ӕрыгоны дӕр бафӕрсӕм. Йе зӕгъӕм, ӕрыгӕтты та цас хъӕуы? Ӕвӕццӕгӕн, иннӕты цас хъӕуы. Зонадон кусджыты дӕр уыйбӕрц хъӕуы. Иннӕ адӕм На, зонадон куысты кӕн. Ер ды ӕрыгон лӕппу. Дохтыртӕ дӕр, зонадон кусджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр иуылдӕр хъуамӕ исой дзӕбӕх мыздытӕ ӕмӕ уый ӕвӕццӕгӕн. Дӕумӕ ме ргом цӕмӕ аздӕхтон, ӕртӕ мын мӕ ныхас къӕйныхыл ма банымайӕд, фӕлӕ сымах уӕддӕр гыццыл хистӕр стут ӕмӕ ӕрбиноныг стут, нӕ? Фӕлӕ ӕрыгӕттӕ куы рбацӕуынц наукӕмӕ, уӕд сӕ иуӕй кусын хъӕуы, иннӕмӕй бинонты аразын ӕмӕ ма уыцы ӕрыгон бинонты дӕр дарын. Ӕмӕ уый дӕр сусӕг нӕу, цот куы фӕзынынц, уӕд хӕрдзтӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ фӕрсын, ӕрыгон ӕрыгӕтты уыйбӕрц хъӕуы фӕндзай, сӕдӕ, ӕрды та цас зӕгъдзынӕ? Ӕрыгон специалисттӕн наукон кусӕджы мызд хъуамӕ цас уа? Разы дӕн, разы дӕн, уымӕн ӕмӕ мах стӕм, мах стӕм иуылдӕр всемирная экономика, зӕгъгӕ, баст иуылдӕр стӕм баст зӕххы экономикӕмӕ. Дуне цы экономикон уавӕртӕ ис уыдонимӕ? Уымӕ гӕсгӕ дуне цы мыздытӕ ис, мах дӕр уыдонмӕ хъуамӕ ӕввахсдӕр уӕм. Хорз. Фӕндзай ӕви сӕдӕ? Фӕндзай йӕ тӕккӕ гыццылдӕр. Йе ппынкъаддӕр загътон. Сӕдӕ хуыздӕр у. Ныр та ма мӕ цы мӕнӕ федтам, ӕрдӕбон цалынмӕ ныхас кодтам, уӕд мӕнӕ нӕ равдыстой, паддзахад цавӕр ӕххуыс кӕны наукӕйы кусджытӕн. Уым гранттӕ дӕр, стипендитӕ дӕр, премитӕ дӕр сарӕзтой сӕрмагонд фонд, наукон кусджытӕн чи ххуыс кӕны, ахӕм. Фӕлӕ дарддӕр ӕртӕккӕ иннӕ плазмӕтӕм куы ркӕсӕм, уӕд ӕм ноджы цымыдисагдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ис. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг ӕрыгӕтты бафарстой, цалынмӕ ай зилдух кӕнод, мӕ уал мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. Ӕрыгӕтты куы бафарстой, ома наукӕйӕ пайда ис ӕви нӕ, уӕд уый дызӕрдыггаг нӕу. Ис. Фӕлӕ хъӕлӕстӕ куыддӕр адих сты. Чидӕртӕн, кӕмӕндӕрты йӕ бон дзуапп раттын нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр, кӕй фарстой, уыдоны фылдӕр хай сты иузӕрдион. Пайда ис. Ис. Дыккагмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ам мӕнмӕ цымыдисагдӕр фӕкасти. Куы сарӕзтой ӕрфарст, цавӕр кары адӕм кусынц ӕртӕккӕ наукӕйы, мах дӕр ыл гыццыл ӕрныхас кодтам, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ адих кодтой 39 азы онг, ӕмӕ уыдонӕй къаддӕр. Йе русы бӕрӕггӕнӕн цӕмӕ равзӕрстой, уый нӕ зонын. 38, 9 уырыссагау, 39. Ӕмӕ уыцы наукон кусджытӕй, ома ӕрыгӕттӕй наукӕмӕ чи цӕуы, уыдоны фылдӕр, уыдонмӕ фылдӕр цымыдис кӕсы ӕрзӕткъахӕн куыст. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй хъӕздыгдӕр къабаз кӕй у, уый тыххӕй, нӕ? Газ, нефть ӕмӕ ӕндӕр гуырӕнтӕ. Дарддӕр дыккаг бынаты сты информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинад. Дарддӕр уымӕй дарддӕр цӕуынц административон куыст, базарад ӕмӕ афтӕ дарддӕр, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, педагогикӕ. Фӕлӕ фыццаг дыууӕ цымыдисаг фӕкастысты. Сымахмӕ нӕ. Ӕмӕ мӕ ныхас цӕуыл у? Ныртӕккӕ бамбарӕн сӕ ис, нӕ? Ацы къабӕзты ис ӕппӕтӕй фылдӕр ӕхца, ӕппӕтӕй фылдӕр ӕфтиаг. Фӕлӕ, Алыбег, дӕ загъдау, ныртӕккӕ мах не ргом наукӕйы ӕппӕт къабӕзтӕм куы нӕ аздахӕм, уӕд ныр ӕрмӕст мӕнӕ ацы дыууӕйӕ цӕрын зын уыдзӕн. Нӕ фидӕн уӕд хорз нӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ афтӕ хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ, сымахмӕ гӕсгӕ, сымах бирӕ азты бакуыстат наукӕйы, цы саразын хъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй, цӕмӕй фӕсивӕд ноджы разӕнгарддӕрӕй цӕуой наукӕмӕ, уыимӕ иу-дыууӕмӕ нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй се ппӕтмӕ дӕр. Фӕсивӕды бирӕты фӕнды. архайын наукӕйы, фӕлӕ фылдӕр хатт куы бакӕсынц, уӕд капеччытӕ зисынц. Бирӕтӕ. Мӕ уый тыххӕй йӕ ныфс дӕр нӕ хӕссы. Райсом бонӕй цӕрын хъӕудзӕн, дӕ куыд загътай, бинонтӕ дын куы ацӕхӕссын хъӕудзӕн, сывӕллон куы скадӕй, уымӕн дӕр исты кӕнын хъӕуы. Йӕ къӕхтыл слӕууын кӕнын у. Мӕ уый тыххӕй фылдӕр. Ӕмӕ цӕуынц, мӕнӕ раздӕр куыд дзырдтой, призвание, уарзта, уыцы куыст уарзы. Фӕлӕ нӕ ацӕудзӕн уыцы куыстмӕ. Фӕлӕ ацӕудзӕн хца фылдӕр кӕм исынц, уырдӕм. Мӕ уый раст нӕу. Мӕ Ома дзы удӕнцой нӕ исдзӕн, фӕлӕ пайда дӕр кӕм у? Пайдайы тыххӕй. Удӕнцой та дзы нӕ исдзӕнис. Мӕ хъӕуы афтӕ скӕнын, мӕ удӕнцой дӕр нуа, мод пайда, мод уыцы куыст дӕр фылдӕр хатт, цалдӕр хатты фылдӕр хуыздӕр цӕуалдз дӕр. Дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа дӕ куыст, ӕмӕ ӕз пайда дӕр куы исай, уӕд уымӕй хуыздӕр цы ис? Алы куыст дӕр хорз у. Ӕз мӕ хатт зӕгъын, цыма алы куыст дӕр хорз у. Хуыйӕг дӕр хъӕуы, Алчидӕр хъӕуы. Дыууӕ куыст дӕр хъӕуы, алы куыст дӕр хъуамӕ адӕймаг йӕ куыст уарза. Хцайы тыххӕй нӕ, фӕлӕ йӕ куыст уарза. Фӕлӕ уыцы куыст хъуамӕ хцайы фӕрӕзтӕ дзӕбӕх уой, цӕмӕй дзы исты Дӕ куыстӕн дын хъуамӕ аргъ кӕной, уӕдӕ цыфӕнды куыстӕн дӕр. Наукӕ та ӕнӕ наукӕ раз ӕнӕ наукӕ цард нӕй. Кӕддӕр та фыццӕгтӕ уыдыстӕм. Кӕддӕр уыдыстӕм. Ӕмӕ уӕд 1%, мӕнӕ рабон куы кастыстӕм, уӕд 1% паддзахад не рвыста наукӕмӕ, фӕлӕ бирӕ фылдӕр. Диана, ӕрдӕбон ныхасгӕнгӕйӕ дӕр загътам, ома фӕсивӕдӕй наукӕмӕ чи рбацӕуы, уӕддӕр уыдоны фылдӕр хай кӕнӕ гуманитарон куыст кӕнынц, кӕнӕ та мӕнӕ информацион технологитимӕ. Дӕумӕ уымӕн кӕсын ӕхсарымӕ, уӕддӕр информацион технологитимӕ баст не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Диан, дӕумӕ та ахӕм фарста. Уый хорз у, гуманитарон циклмӕ дӕр сӕ цӕст кӕй дарынц, уый. Фӕлӕ кӕд миййаг скъоладзаутӕй скъоладзаутимӕ кусын рагагъоммӕ кӕнын райдайын хъӕуы, цӕмӕй канд историйы, филологийы, литературӕмӕ ма кӕсой, фӕлӕ бауарзын кӕнӕм скъоладзаутӕн хими, физикӕ, биологи, астрономи, иннӕтӕ дӕр. Дӕумӕ куыд кӕсы, цы саразын хъӕуы? Ну, алы конкурстӕ дӕр ис. Ахӕм конкурс ис «Ступень в науку», зӕгъгӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ ныффыссынц диссаджы ӕрмӕджытӕ. Мӕ мах уыцы конкурсты вӕййӕм жюри. Скъолатӕм-иу ацӕуӕм. Сӕхӕдӕг нӕ фӕдзурынц нӕм, ацӕуӕм ӕмӕ фенӕм уыцы диссаджы сывӕллӕтты, кӕцытӕй диссаджы ученыйтӕ рауайдзысты. Иртасӕгтӕ. Фӕлӕ фадӕттӕ фылдӕр куы уа, Фӕлӕ чи зоны, алчидӕр нӕ ацӕудзӕни уыцы фӕндагыл. Фадӕттӕ дӕр разные причины. Ӕмӕ афтӕ нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ паддзахад уыцы хъуыддаг нӕ кӕны. Нӕ сӕм кӕсы сывӕллӕттӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъӕм, мах агурӕм уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Уымӕ фылдӕр дӕр ма куыд фылдӕр, иу дӕс конкурсы саразынц. Конкурс нӕ. Зӕгъӕм, иу 20 азы размӕ, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ ма цыбырӕй, иу 20 азы размӕ-иу ӕз скъоладзау куы уыдтӕн, мӕнӕй раздӕр дӕр ма хистӕр къласонтӕй сӕрӕндӕр чи уыди, наукӕмӕ чи арӕхсыд, уыдон-иу куыддӕр фӕхицӕн кодтой ӕмӕ-иу семӕ биноныгдӕрӕй куыстой. Ахуыргӕнджытӕ дӕр уӕдмӕ цавӕрдӕр центртӕ дӕр уыди. Ныр конкурстӕй дарддӕр хъуыддаг нӕ цӕуы. Разы дӕ мемӕ? Нӕ дӕн разы демӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ конкурстӕм сӕ ӕрмӕджытӕ куы цӕттӕ кӕнынц, уӕд семӕ тынг бакусынц. Фӕлӕ дарддӕр та куыд цӕуы сӕ куыст? Дарддӕр та мӕнӕ цы грамотӕтӕ райсынц, уыдон бацӕуынц мӕнӕ ЕГЭ-тӕ куы фӕдӕттынц, уӕд уӕд уыцы грамотӕтӕ нымад сты балтыл. Мӕ сын тынг феххуыс кӕнынц. Ӕмӕ балты тыххӕй архайынц ӕви наукӕ уарзынц? Чи зоны, да, балты тыххӕй дӕр архайынц, фӕлӕ сӕм уыцы уарзондзинад иртасӕн куыстмӕ Бамбӕрстон дӕ, Ӕхсар, хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ды нырма ӕрыгоныл нымадтӕ, ӕрыгон наукон кусӕг. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цӕмӕй иннӕтӕ дӕр смондаг уой, дӕ хуызӕн суӕвынмӕ, наукӕмӕ ӕмхиц уой, смондаг ма сӕ кӕн. Цӕмӕй хорз у ӕрыгонӕн наукӕйы кусын ӕмӕ архайын? Алкӕмӕн дӕр у иртасын, исты иртасын, исты базонын, уый алкӕмӕн дӕр ӕцӕгӕн цымыдисаг у. Адӕймаг исты куы базоны йӕхӕдӕг, уӕд йӕ зӕрдӕ фӕхъӕлдзӕгдӕр вӕййы. Мӕ ног исты куы саразы, уӕд бынтондӕр йӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Мӕнӕ куыд загътон, 10 азы размӕ ӕрбацыдтӕн институтмӕ ӕмӕ куы ӕрбацыдтӕн фыццаджы бонтӕй дӕр райдыдтам мӕнӕ нӕ горӕты сейсмологон картӕтӕ аразын, нӕ республикӕйы картӕтӕ. Ацыдтӕн идмӕ Гуырдзыстонмӕ ахуыр кодтам уыцы картӕтӕ аразын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ уый ахӕм куыст фӕцыди. Мӕ цы фӕсивӕд нӕм ӕрбацӕуынц, цы ӕрыгон адӕм, уыдонмӕ дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ерын зӕгъӕм, университеты и дӕр цӕттӕ кӕнынц Геофизиктӕ, Геофизикон кафедрӕ байгом имӕ уым дӕр цӕттӕ кӕнынц специалисттӕ мах. Ома, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕн ис, ӕмӕ адӕймаг йе вӕрӕн куы бахӕсса наукӕмӕ, уӕд ын ӕхсызгон у ӕмӕ Ӕцӕгӕн ма зӕрдӕ дӕр кӕмдӕр хъыдзы кӕны. Бирӕтӕ фӕстӕмӕ нӕ ацӕуынц, баззайынц наукӕйы. Йӕ адӕм куы бамбарынц, уӕд нӕ. Емӕ уын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй уӕм Иосы цардбӕллондзинад, размӕ цӕуыны фӕндон ма асӕтта ӕмӕ сӕйрагдӕр та, цӕмӕй уӕ фылдӕр кӕстӕртӕ бафӕзмой ӕмӕ уӕ фӕндагыл ацӕуой. Сымахӕн та ма иу хатт бузныг ӕмӕ ӕппӕт уе мкусджытӕн, Цӕгат Ирыстоны наукон иртасӕн куыст чи кӕны, уыдонӕн ме мкусджыты номӕй зӕрдиагӕй арфӕтӕ кӕнын ӕмӕ уӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Ныр та дыууӕ минуты уыдзӕн реклама, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Нырма ныртӕккӕ.